Hai semuanya, ini aku takut banget di rumah sendiri ini. Ada suara-suara aneh gitu. Tadi pas aku di kamar, aku lagi main hide. Aku lihat ada kilat kayak udah hari kiamat gitu loh guys. Lihat nih. Ini udah kayak mau hujan gitu, tapi tadi ada angin, ada suara ombak gitu, jadi aku takut banget. Aku nggak bohong. Wow, takut banget soalnya ini hari Jumat. Ya Allah, semua nggak apa-apa ya guys, doain aku ya guys. Wah, ini juga bikin takut banget, ini cuacanya nih mendung sini tuh. Ya Allah, kok gini ya cuacanya di depan gitu ya. Kalian doain ya guys, bye.